sallir fólki, Sturlaugur, bryggmeistari í Borg. Ég ætla aðeins að ræða hérna Bjart. Það bjór númer 4 frá Borg Brugghúsi. Þið hafi vonandi smakkað að heyrt hina bjórna, það að segja númer 1 á Bríó sem var festnir velstofu. Númer 2 hérna Brúnel á Austur, Steikhús. 3 Úlfur sem að hérna líka á flösku. Og svo 4 Bjartur. Fyrir ykkur sem hafa smakkað Úlf þá Bjartur svona alveg allt annar póll. Ræðir svona ljósan bjór sem að margir kannast við. Þegar ég settist niður til að skapa þennan bjór þá hafði ég 2 stíla svona í huga sem að ég held mikið upp á. Annars vegar er það hérna svona ljósu hérna helles bjórarnir frá München og hins vegar svona special belgi bjórar frá Belgíu. Já, sem eru spyrja sig eftir vill. Já, þýskur og belgískur bjór í bland. Já. Það eitthvað skrítið, en samt ekki, þar sem að þessi 2 bjórar eiga margt sameiginlegt. Þar sem að geta að helles bjórinn var til í hérna upphafi 19. aldar þegar að Pilsner bjórinn frá Pilsen í Tjekklandi var að hasta sér völl. Bruggmeistarinnir í München vildu náttúrulega búa til ljósan bjór en allir bjórinnir þar höfðu áður verið dökkir og sköpuðu þennan helles bjór sem er svona ljós, brauðkenndur, ekki nærði humlaður og biskur og pilsenbjórnir. Alveg unaðslega vel drykkjarhæfur og skemmtilegur. Nokkrum árum seinna, þegar að þessi ljósi pilsnerbjór frá Tjekklandi hélt innreið sína til Belgíu, að þá brugðust belgar við að skella í keppni, belgísk brugghús í samstarfi við nokkra háskóla, ákvaða að setja saman keppni belgískan bjór, eða bjór með svona belgískum áhrifum sem að væri hægt að stilla upp á móti þessum ljósu tjekknesku bjórum. Og til var þessi special belgi bjórstíll. Þannig að til þess að blanda saman þessum stílum þá hef ég náttúrulega ljósan bjór í grunninn. Ég passi upp á að sé svona svolítið brauðleg sæta og í lyktinni reyna að hafa svona smá krydd og ávaxta fjör í gangi. Þessi bjór fer alveg svakalega vel með svona ýmsum léttum réttum eins og salötum, grilluðum kjúklingi, sushi, alveg rosalega vel með. Og þá var bara að gera að fá sér smakk. Skál!